Bonsoir à tous, merci. Qu'est-ce de l'amour, hein? Encore. On t'aime. Il y a quelque chose de si mystérieux en toi que je passerai des années à essayer de découvrir la cachette de tant de douceur, de tant d'amour refoulé qui ne demande qu'à exploser à la face du monde et à percer le cœur de l'aventurier qui a osé poser ses pieds sur ce rivage sauvage. Fuyons cet univers et créons-en un de nouveau. Tu seras soleil et lumière, et moi la lune est ton héros. Je me rappelle ces jours de vacances où sur les bords d'une rivière de France, nous avions trouvé un court moment de repos entre la folie des gens. J'aime d'un amour impossible, celui qui ne vise que les cimes inaccessibles. J'aime d'un amour improbable, celui qu'on ne trouve que dans les plus belles fables. Et si le temps se mettait au diapason de notre amour qui vogue à l'unisson, chaque matin serait comme aujourd'hui, il y aurait des oiseaux qui chantent et un soleil qui luit. J'ai marché dans le jardin de l'Éden, j'ai plongé dans un lac et l'eau seule purifia mon corps pour toujours. Depuis lors, je cultive notre amour avec tendresse et sincérité, pour te voir fleurir sans détour, pour nous voir grandir et évoluer. Il n'existe nul baiser que je ne puisse te donner. Je voudrais que tu le saches, dès à présent, tout mon être n'est que pour toi, dévouement. Je ne suis pas geôlier, j'ai laissé ouvertes les portes pour que tu puisses t'en aller s'il te venait un désir de la sorte. Mais je serai toujours là, vigilant, pour chasser les mécréants qui installent des fils de fer pour nous plonger dans la misère, qui installent des barbelés pour nous empêcher de nous aimer. Les ronces, même nombreuses, ne sauraient m'entraver. Je désire te rendre heureuse, aucun obstacle ne me fera renoncer. Il n'est nul désert aride qu'on ne puisse changer en jardin merveilleux, nulle personne morbide qu'on ne puisse rendre heureux, nul égarement qui ne se fasse sans détour, qui n'ait de chemin de secours, pardon, nul épanouissement qui ne se fasse sans détour. Si je pouvais commander aux astres et aux étoiles, j'épargnais au monde tant de désastres pour qu'on dévoile que la vérité est lumière, plus puissante que les ténèbres, et n'échappe aux brûlures de l'enfer que ceux qui brisent leur cœur de pierre. Viennent les mots pour écrire encore les nouvelles façons de décrire ton corps, et si je n'ai que quelques minutes pour vous écrire un mot doux, il y en a tant d'autres que j'impute autant pour moi penser à vous. Et si le temps me manque pour t'écrire un poème, 1000 baisers te suffiront-ils pour croire que je t'aime? Ainsi, quand tu te réveilleras, je ne serai plus près de toi, je serai parti travailler, afin de payer le loyer, les repas, les vêtements, les loisirs. Mets tes doigts d'eau, triste cire. L'argent n'est pas tout en ce bas monde, mais ce que l'homme en a fait est immonde. Et je préfère te parler d'amour et de paysages ensoleillés, où tu iras te régaler de mets exotiques et variés, entourés de rasta sur un rythme reggae. Bravant toutes les tourmentes, je me pars de mes plus beaux atours pour hisser haute notre étendard. Chérie, 12 heures à peine nous séparent et porte le temps qui se souvient de cette symbiose si puissante qu'elle perce la roue du destin. Le désert. On peut l'applaudir encore. Wow, chouette Michel. Bravo. Le désert est un chant barbare, accompagné à la guitare, qui s'élève comme la mémoire d'un slam basané de décors, affûté d'or et de décors. Un tempo de temps sarcophage, pour insinuer l'orage, du sable avide de lumière, et cet orage sur ma page, de ramener des vents sauvages, le pur poème, vague et torrent. J'ai ce visage rage, j'ai ces mains pour me protéger, non de la nuit, mais du regard. Et puis,
j'ai cette nuit pour me révéler. Chanter à voix défaite, une pierre au fond de la gorge béante, une éponge pleine de sable à même la langue, vivre à bas bruit, les yeux dardés sur la noirceur de la nuit, dans mes mains des éclats de voix, sur mes doigts comme des écorchures de barbelés, les noms de ceux qui sont partis, qui ont tourné Kazakh après avoir jeté leur magie aux orties, des mots au sourire de catin dans le matin blême, m'éloigner du théâtre des mots, me défier des tumultes du cirque humain. Comment décoder le silence de ceux qui sont morts quand on a perdu jusqu'à l'emploi de tout langage? Un goût d'eau croupie, puisé, sur le territoire de mots appris, s'amenuisent comme peau de chagrin, m'éloigner de leur théâtre d'ombre, me défier du tumulte des cirques humains. Bravo. Fallait que je m'adresse au plus grand de tous les sentiments, celui qui s'invite dans nos vies, pas toujours gentiment, un des seuls capables de faire perdre la raison et de nous faire affronter chaque saison. L'amour, c'est à toi que je parle, tu l'as compris. On s'est côtoyé, je me rappelle de ton cri. Tu m'as fait toucher les cieux comme tu m'as décomposé. Mais il me reste quelques questions à te poser. Pourquoi t'apparais au moment où on s'y attend le moins et tu t'imposes chez les humains comme un besoin, comme un but à atteindre, comme une fin en soi, et on a du mal à imaginer l'avenir sans toi? Je voudrais savoir pourquoi t'as autant de pouvoir. T'as le monopole du cœur, l'humanité est là pour le voir en ton nom. Il y a des massacres par milliers. Et dans la quête du bonheur, tu te revendiques être un pilier. Comment oses-tu exister? Tu fais tant souffrir, t'as laissé des gens blessés qui ne peuvent même plus sourire. T'es la pire des drogues. Il y a des milliards d'addicts. Cupidon doit être le plus complexe des sadiques. Merci. Le beau. Je vais essayer de faire deux textes, si le temps me le permet. Bon. J'ai appris à marcher entre mon père et ma mère. J'ai appris à rêver entre le ciel et la terre. J'ai appris à parler entre vannes et crises de nerfs. Et j'ai appris à me servir, et ce avec ou sans couvert. Tous les jours, c'est galère. J'ai appris le système D, pour ne pas sentir la merde que même faiblesse ne peut cacher. J'ai appris à rapper histoire de pouvoir m'exprimer. Et ma vie, c'est le moteur qui me pousse à exercer. J'ai pas fini de me lâcher, la vie m'a appris à cracher. Et mes vieux m'ont appris à respecter les plus âgés. J'ai appris à aimer entre les putes et les fées. J'ai appris à admirer entre beauté et mocheté. Tous les vices de ce monde m'ont appris à dégueuler. Sauf cette chère Marie-Jeanne qui m'a appris à m'envoler. J'ai appris à regarder avec les yeux fermés. Maintenant je sais différencier le vrai faux du vrai refrain. J'ai appris à courir avec des pompes trouées. J'ai pas eu tout ce que je voulais, mais j'ai eu tout ce qu'il me fallait. J'ai appris à me maîtriser entre le calme et l'orage. J'ai pas appris à oublier et ensuite tourner la page. Je m'appelle Eduardo, j'ai 12 ans et je parle pas souvent. Pas vraiment discret car dissipé derrière mon banc. D'apparence, j'ai pas grand chose de différent, mais ma différence se dévoile quand je parle et elle s'entend. Je déteste prendre la parole face à un public. C'est là que se trouve mon état critique. Je suis à peine capable de me présenter et je me coupe les veines pour raconter ma journée. Je bloque à chaque mot, à vrai dire à chaque syllabe. Je voudrais que la parole soit habillable. C'est pas mes mots mais le débit qui n'est pas fiable. C'est pas ma vie, c'est mes envies qui ne sont pas stables. Un jour je me dis, au lieu de parler, je vais écrire. Je vois un semblant de sortie s'entrouvrir. S'exprimer, c'est un truc à ressentir. Simplement le plaisir de lâcher ce qu'on a à dire. J'écoute du rap depuis longtemps, t'imagines même pas. Comme par hasard, l'idée de rapper est passée par là. Grâce à ça, j'apprends à dompter ma parole. Pas besoin d'un logopède tout droit sorti de son école. Sans te mentir, j'ai galéré, mais le but que je m'étais fixé était de pouvoir poser un texte et sans bégayer. J'ai enchaîné et déblayé les vieux moustoqués au grenier,
Le rap m'en a apporté plus que je n'attendais. Je suis qu'impatient, je suis pas impatient d'être le premier. Mais après chaque ligne, je suis de plus en plus passionné. Je me suis créé un monde rempli de sons, où les rimes et la musique dansent au rythme des pulsions. Il y en a qui dorment dans le métro, il ne faut pas les maudire. Il y en a qui écoutent de l'électro, trop fort à s'assortir. Il y en a qui sont toujours au trop, et on ne peut les contredire. Il y en a qui ont un look rétro, certains s'amusent à s'en les dire. Il y en a qui parlent trop, et qui n'ont rien à dire. Il y en a qui vont se travestir, d'autres passent inaperçus. Il y en a qui savent mentir, habillés de beaux tissus. Ils vont te garantir qu'ils n'auront rien perçu. Il y en a qui sont de vrais martyrs et qui se font marcher dessus. Il y en a que le regard attire, il y a des aveugles et des bossus. Il y en a qui essayent de bâtir sans un plan préconçu. Il y en a que le soleil va rôtir, d'autres portent un par-dessus. Il y en a qui rêvent de partir et certains reviennent déçus. Il y en a qui n'ont pas de limite, un démon les ensorcelle, sont devenus comme des mythes de valeurs universelles. Il y en a que c'est de la dynamite, ils risquent de faire des étincelles. Il y en a qui rongent comme des termites leur pays, ils le morcellent. Il y en a qui... Il y en a qui n'ont pas de limite, un démon les ensorcelle, ils sont devenus comme des mythes de valeurs universelles. Il y en a que c'est de la dynamite, ils risquent de faire des étincelles. Il y en a qui rongent comme des termites leur pays, ils le morcellent. Il y a des fous, des adamites qui se mettent nus, qui chancellent. Il y en a qui vivent en ermite et qui jouent du violoncelle. Il y en a que l'écran délimites toute leur vie en pixels. Il y en a qui dans les Dolomites rêvent de venir à Bruxelles. Hé, Bruxelles! Il y a quelqu'un à Bruxelles ce soir? Il y a quelqu'un à Bruxelles ce soir? Il y en a qui polluent l'eau et qui vont tout faire pourrir. Il y en a qui sont mégalos, qui ne pensent qu'à conquérir. Il y en a qui jouent les rigolos, certains parviennent à faire sourire. Si j'ai pris mon stylo, c'est que j'avais envie d'écrire, quel que soit le tableau. Il y a beaucoup de choses qu'on peut guérir, chantons ensemble en trémolo. Regardons les enfants rire, car on est tous dans le même bateau. On ne peut pas rajeunir, quelle que soit notre couleur de peau, on sait tous qu'on va mourir.